rekomendasi susu yang bagus banget untuk mengatasi batuk. Hai guys, ini dia susu Etasaha, yaitu susu kambing Etawa yang mengandung bahan herbal alami seperti jahe, kayu manis, daun senggugu, dan cakar ayam. Cara penyajiannya juga gampang banget. Masukkan 2 sendok susu Etasaha. Tuangkan air hangat secukupnya. Aduk-aduk hingga merata. Susu Etasaha siap disajikan. Yuk langsung aja kita cobain. Selain meredakan batuk, susu ini juga bisa meredakan flu, asma, masalah bronkitis, dan sinusitis. Etasaha juga sudah BPOM dan halal. Yuk kalian wajib cobain.